warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Hari ini teman-teman kita berjumpa lagi. Saya Nerus Dayang akan berbagi tentang tumbuhan yang bermanfaat sekali bagi kita yang mengalami gejala batuk ya. Kita perlu kenal tumbuhan ini dan saya berbagi kepada teman-teman. Ya teman-teman, jangan lewatkan, jangan di skip ya teman-teman, supaya teman-teman tahu tentang tumbuhan yang ada di sekitar sini ataupun tumbuhan yang ada di sekitar daerah teman-teman. Nah, kalau misalkan tumbuhan ini bermanfaat bagi teman-teman, jangan lupa like ya, dukung, subscribe dan share kepada teman-teman yang sudah dapat tahu tentang tumbuhan ini, dan share kepada teman-teman keluarga yang ada di sekitar kampung atau desa atau di kota ya. Sampaikan kepada mereka bahwa tumbuhan ini sangat bermanfaat untuk orang atau orang yang mengalami penyakit ya, penyakit batuk ya, batuk yang ringan maupun yang batuk yang keras. Tentunya ini sebagai pertolongan pertama bagi kita yang mengalami batuk ya teman-teman. Ayo kita cari tentang buah yang tumbuh di dalam hutan teman-teman. Nah, ini buah yang tidak ditanam tetapi dia tumbuh di dalam hutan ya, di pinggir kelapa atau di tengah-tengah hutan juga pun ada tumbuhan itu. Nah, kita cari teman-teman. Nah, kalau kami di sini kami beri nama belimbing hutan. Belimbing hutan teman-teman. Ayo kita cari teman-teman. Di manakah dia? Oke, ini dia teman-teman. Nah, pernah ke teman-teman temui pohon ini ya? Kita lihat. Nah, daunnya bentuknya panjang, seperti agak memanjang ya teman-teman. Nah, ini daunnya. Nah, ini buahnya teman-teman. Wah, kelihatannya cantik teman-teman. Bagaimana rasanya teman-teman? Apakah teman-teman pernah menemui tumbuhan ini di tempat lintas alam atau di tempat berburu atau di mana saja teman-teman pergi lalu berjumpa dengan buah ini? Mungkin teman-teman kalau berjumpa dengan buah ini jangan-jangan beracun atau bisa membuat kita mengalami penyakit. Tetapi kalau teman-teman, hari ini saya perkenalkan, kalau dapat tumbuhan ini di hutan ya, bisa dimakan, bisa dikonsumsi. Manfaatnya apa teman-teman? Ini merupakan manfaatnya untuk mengobati kita yang batuk ya. Biasanya gejala batuk itu kita merasa seperti digaruk-garuk ya, digaruk-garuk leher kita dan kering leher kita sehingga kita mengalami batuk ya. Begitu ya. Seperti itu, seperti digaruk-garuk. Itu merupakan batuk yang kayak kering leher ya. Nah, coba kita ambil. Nah, teman-teman bisa ya, ini merupakan obat batuk. Nah, daunnya juga bisa digunakan untuk mengatasi batuk teman-teman. Ambil daunnya secukupnya ya, 7-8 daun, kemudian direbus, lalu direbus mendidih ya. Ambil airnya 2 gelas ya, 2 gelas, dan rebus sampai hingga menjadi 1 gelas. Kemudian mendidih, lalu angkat dan tapis dan dinginkan. Kemudian
diminum deh, konsumsi pagi dan sore. Tetapi yang lebih praktis juga dengan buah ini, buahnya kita makan ya, minimal 2 buah pagi dan sore kita konsumsi. Nah, kita langsung makan. Bagaimana rasanya? Saya akan praktekkan ya. Rasanya kalau teman-teman pernah makan belimbing ya, pernah makan belimbing, seperti itu rasanya. Tetapi ini yang lebih asam sedikit, tapi membuat leher kita itu rasa nyaman ya teman-teman. Ada seperti tangkainya ya di dalam teman-teman. Satu. Dua. Oke teman-teman, akarnya juga bisa rebus ya teman-teman, seperti ini. Nah, ini pohonnya. Iya. Di atas ya, ini. Nah, sampai di bawah sana. Nah. Nah, ini bentuk akarnya ya, teman-teman. Ada yang tumbuh yang muda. Ini juga kalau kita berjalan, kita dapat buahnya tidak ada. Akarnya yang baru muncul ini, teman-teman, bisa juga kita ambil lalu rebus. Namun kalau kesulitan untuk mendapat akarnya, ya daunnya juga bisa teman-teman. Ini kita bisa ambil daunnya, lalu kita rebus ya. Rebus, ambil daunnya secukupnya, kita rebus, ambil 2 gelas airnya teman-teman, lalu kita rebus hingga airnya menjadi 1 gelas teman-teman. Ini batangnya, bukan ini ya, bukan yang ini, tetapi yang ini teman-teman. Apabila teman-teman dapat pohon ini dan buahnya ada, misalkan ada buah yang aneh-aneh di hutan tetapi modelnya seperti ini ya, itulah yang saya kenalkan teman-teman. Bisa di screenshot ini ya, lalu simpan di HP kalian teman-teman. Ketika jalan di hutan dapat, nah lihat contohnya apakah sama atau tidak. Oke teman-teman, saya mohon kepada teman-teman untuk mendukung channel saya untuk bisa tetap semangat dalam mengembangkan, memperkenalkan tumbuhan yang bermanfaat bagi teman-teman ya, supaya saya terus bersemangat untuk membuat channel-channel. Masih banyak lagi tumbuhan-tumbuhan yang saya mau perkenalkan, berbagi kepada teman-teman fungsi dan manfaatnya yang sangat luar biasa, supaya
kita sama-sama mendapatkan ilmu tentang tumbuhan yang mempunyai manfaat ketika kita berada di dalam hutan ataupun kita berada di dalam kampung, tetapi kita bisa menjumpai ini lalu kita pergi bisa ya. Ini secara alami teman-teman, bukan yang obat-obat di dokter yang sudah mengandung kimia, yang dari awalnya adalah tumbuhan tetapi sudah diracik sedemikian rupa sehingga ada kimianya. Tetapi ini secara alami obat batuk yang bisa menyembuhkan batuk yang sedang, yang kurang parah, dan juga batuk yang lebih parah. Oke teman-teman, itu yang saya bisa bagikan kepada teman-teman. Jangan lupa bahagia, tetap sehat, berjaga-jaga, jaga kesehatan teman-teman supaya tetap bersemangat untuk berkarya dalam membuat suatu karya di dalam YouTube. Semoga sukses teman-teman. Tetap dukung, jangan lupa share kepada keluarga tentang tumbuhan ini ya, tumbuhan belimbing hutan, supaya kita bisa memakai ya, kita bisa konsumsi untuk mengatasi batuk. Demikian teman-teman, saya undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.